Sa ina naman maganahaw mo kat sa kuyang sa may kilid ay makaruhab kaya mabarag-barag kita sa balod. Aw mahanap kitang salog, tuduwang kita maudaw. Aw malamo taw palan. Aw mahanap lamang kitang makarigusan so na ibagang bayad sa sulo mo. Aw wala baga kitang pera na maski baga umihi ka, warang mareklamo. Aw nyaniyam tadig di baga kami dinarakan sa muyang mga bitis. Aw dik di baga ini sa kumaon sa malinaw albay. Aw kumun kang malinaw iyaw, bako kang kumun kang tabako tabaka masala ka pa ako pang sasihon mo. Aw huyan bagan sa muyang balon. Aw inapigdadarang na iyan, iyo yan sa nabalit ko. Aw pigigiris ko na kamang panahunan sa suwa na ihalo sa sarong bilog buda del monte. Aw maurog iyan na inuman sa mga chicks. Bako namit so pait kang tinaos sa imo kang ex mo. Siyempre, pag may danarang, dapat may sausawan. Tasuwa, tawyo, teboyas, asin, lada. Aw, maurago na daday. O ano pa man tama rin natapo ng tana habang naghahalat-halat maluto ang pigdadarang. Aw, yun ay di matagay mo una kita ta. Medyo makapaha mo pag magparahalat. Aw, siyempre, di imahali sa mga chicks ang magpasali sa camera. Magpusing-pusing man ngaya para may pang-upload na naman na profile pic. Aw, magbarag-barag lamang ang pandokta sa Facebook. Siyempre, dapat permiman may profile pic na magayong lamang. Tapang remembrance baga lamang duman sa mga pigdudurumanan mo aday. Aw arog kay niyo ang mga tamang posing para more likes. Kada siyempre maghuba-huba ka para more likes. Usa ka tagaro baga mauran pa. Madampugon baga aday. Aw uni na baga sudi na rang natilapya. Aw taknanta na daw ko maurag man. Aw nagkuha na akong diit para dut-duton ko duman sa tawyo na may lada. Aw iyo mambaga talagang maurag na kombinasyon. Aw diyaw, titanan ko na daw. Aw mauragon man si Padi magdarang-darang. Aw pwede na iniyo si Padi mag-apply sa mang inasal. Aw tanan-taman do ining atsara kang andoks. Aw bagay mabagay ning kombinasyon ani. Aw sinta gayud ang kantidad kay nay. Aw pero garo expired na iniyo ta. Kinuha ko man sa nainuman sa may samuya. Aw sus Mariusip. Aw bahala na. Basta mag-urog na. Mana magtaragay kita habang naghahalat-halat kita madarang itong bangos. Aw haluin nun madarang itong anay. Pero garo na malisyang ko sa kuyang sa diri. Bako naman inisyat na pigigibo ko pagaro na bagay food trip. Aw sisi pa dyan ang makakarilit sa kuya. So sarong siyat mo, pahingurago na pulutan. Ang siniba mo. Aw ikaw ka nakantang kinong puso pag iriba tang rapper. Paslo sa pulutan. Aw para sa kuya, okay lang ang magpiraslo basta may ambag ka. Pero kung wala ka na nga ning ambag, dagaw ka man sana o masupog ka de. Aw pero sala man nga ng agda. Aram mo na palang paslo, aagdahon mo pa. Aw aminado man talaga akong paslo sa pulutan pero dependean sa pulutan. Kung bako man maurag ang pulutan anday man siram ano man ang mapupudrip ta. Ang pulutan panghali kang pait pero para sa kuya pang mukbang iyan. Sabi ko nga ni, okay lang magpinaslo ka sa pulutan basta ika ang nagpirak na nata baka reklamo pa wanan sa imo. Siyempre ka na nga iso nagbakal, ika pa ang di makakaon. Oh, pero may iba nga dyan nahabok magpulutan ta. Supig kakaon ninda, pigsusukan ninda. Oh, makahinayungon man talaga mga arog kay to day. Oh, garo nagsayang ka sa kay itong pirak ta, isusuka mo man sana. Oh, pero para sa kuya, maurag mag-food trip pag nasa inuman. Oh, lalo na kung mauragong pang uro istoryanin daw. Aday, aw dayaw, dinaluto na bagasod dinarang na bangos. Aw halo-halo, yun naman ini yung madarang ay sira na inay. Aw tanan-tana daw kung maurag man. Siyempre, idudututa na siya sa tawyo na may lada. Aw pasensya na tabi sa darakulaong kong hungit, tatana ng kuna baga. O saka buminagrat na baga, kaya ura na baga tamaginibo, kaya makarigos na kita dito sa salog. Aw mauragon maglamo taw digdita, bako siya malipot ang tubig maligamgam. Buda malinig pa ang tubig digdita, yaong pa ini sa parting bulod. Wara kang kaagaw taang muya kang ibang mga tao ngunyan magrulamo taw sa resort. So nag-aaragawan sinda sa sarong swimming pool na yaon gabos na ihi. Idagdag mo pa ang mga lutab. Uli ang magayon na view. Mga madi po dapat di yung masanatabi sa masunod naman. Thank you for watching!